Gündelik ev işleri işkence haline almıştı. Öyle ki uyandığımda bile yataktan kalkmak istemiyordum. 5 senedir yatıyordum. 5 senedir elde ayakta uyuşma vardı. Yürürken, otururken ve oturduktan sonra kalkarken kemiklerimin battığını hissedebiliyordum. Bu ağrılar dayanılmaz bir hal almıştı. Hayattan bıkmıştım. Yani sanki yaşamıyordum. Her yerim sanki 90 yaşında insanmışım gibi bu genç yaşımda dökülüyordum. Merdiven çıkamıyordum. Tutuna millet dalga geçerdi. Çocuklar dalga geçerdi. Ailenizin doktoru Acura'nın patentli ürünü Magnedisk. Günümüzde yaş sınırı olmaksızın herkes sırt problemleri yaşayabilmektedir. Sırt problemleri hayat kalitenizi düşürmekle kalmayıp eğer önlem alınmazsa telafisi mümkün olmayacak başka problemlere neden olabilir. Sırt problemlerinden kurtulmak isteyenler, hayat kalitesini yükseltmek isteyenler, Magnedisk kullanan binlerce kullanıcıdan biri olmak isteyenler, stratejik noktalara yerleştirilmiş 17 mıknatıs ve yenilenen tasarımıyla Magnedisk, bel ve sırt problemleriniz için size destek sağlıyor. Bir arkadaşımın vasıtasıyla Magnedisk ile tanıştım. Elektriksiz çalışması, manyetik bantlarla desteklenmiş olması beni hayrete düşürdü. Kullanmaya başladıktan sonra hareketlerimin rahatladığını fark ettim. Taktım ve bir sıcaklık hissetmeye başladım. İçtenlikle söylüyorum, kullanmaya başladığım andan itibaren kendimi süper hissediyorum. Ev işlerinde gayet rahat bir iş yaptığımı fark ettim. Gerçekten çok mükemmel bir şey. Ne elektrik veriyor vücuda ne bir şey veriyor. Ellerimde uyuşma vardı. Allah'a şükür onları hissetmiyorum. Geçti. Çok faydasını gördüm. Şimdi iş yapıyorum, oynaya güle yapıyorum. Magnedisk işe yarıyor. Bu güvenli, etkili ve kullanımı kolay alet sayesinde artık omurganızdaki ve sırt bölgenizdeki problemleri hafifletebilir ve hatta onlardan tamamen kurtulmaya destek sağlayabilirsiniz. İsterseniz direkt olarak teninize ya da isterseniz hafif bir giysi üzerinden kullanın ve gündelik aktivitelerinizi yapın. Ev işleri, bahçe işleri, araç kullanmak, yürüyüş, çalışmak, spor yapmak veya dinlenmek gibi. Sırt incinmeleri veya sırt problemlerine yatkın kişilere, ev hanımlarına, araç kullananlara ve uzun süre oturarak çalışanlara özellikle tavsiye edilmektedir. Magnedisk'in yenilenen tasarımı ve 17 stratejik noktaya yerleştirilmiş manyetik bantlar sayesinde uygulanan bölgeye daha hızlı etki ederek gerilimi azaltır, kan dolaşımını hızlandırarak hafif bir sıcaklık uygular. Magnedisk'i kullanmaya başladığınız andan itibaren problemlerinize destek sağlar. Üretim testlerinden geçmiş olan Magnedisk 2 yıl garantili olup tüm sertifika ve patentlere sahiptir. 17 stratejik noktaya yerleştirilmiş manyetik bantlarla desteklenmiş, sırt bölgesi için uzun, bel bölgesi için kısa parçadan oluşan Magnedisk set ve uyumaya yardımcı burun klipsi hediyesiyle kargo ve KDV dahil sadece 49,90 liraya adresinize kadar teslim edilecek. Hemen arayın. Sırt ve bel problemleri yaşadığınız noktada bütünüyle doğal, rahatlatıcı ve dinlendirici bir etki sağlayan, hiçbir zaman yanınızdan ayırmayacağınız bir ürün. Magnedisk. Sürekli oturmaktan, sağlıksız vücut duruşundan, rahatsız uyuma pozisyonundan, ağır ve yorucu işlerden, zorlu ev işlerinden, yüksek topuklu ayakkabı giymekten, uzun zaman dilimleri boyunca direksiyon başında olmaktan veya benzeri nedenlerden ötürü sırt ve bel sızıları mı çekiyorsunuz? Benzeri nedenlerden ötürü sırt ve bel problemleri yaşamaya artık son. Magnedisk set 2 parçadan oluşuyor. Uzun parça boyun ve üst sırt bölgesindeki sızılar için tasarlanmıştır. Bu uzun parça uyguladığı hafif baskıyla omurgayı destekler ve yürürken, ayakta dururken, yemek yaparken, bahçe işleriyle ilgilenirken, egzersiz yaparken, dinlenirken ve uyurken omurga bölgesine yakın kasların uyarılmasını sağlar. Tasarımındaki 17 stratejik noktada bulunan manyetik bantlar sayesinde etkisi 2 katına kadar çıkabilmektedir. Evrensel bir boyuta sahip olan bu uzun parça her vücut tipine rahatlıkla uyar. Magnedisk setindeki kısa parça bel bölgesindeki sızılar için tasarlanmıştır. Bu kısa parça kötü bir oturma ve ayakta durma pozisyonuna sahip olan herkes için yararlıdır. Masaj etkisiyle bel bölgesindeki kaslar uyarılır, ekstra sıcaklık yaratılır ve kan dolaşımı hızlandırılır. Kullanımı oldukça kolay ve pratik olan Magnedisk set,
kıyafetlerinizin altında görünmez. Ayrıca çok fazla yer kaplayan bir ürün olmadığından nereye giderseniz gidin çantanızda taşıyabilirsiniz. Takması, kullanması çok kolay. Belinize taktıktan sonra rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Hatta artık Magnedisc'in üzerinde olduğunun bile farkında değilim. Magnedisc'le tanıştıktan sonra bunu kullanmaya başladım. Hayata yeniden doğdum. Her şeyi yapabiliyorum, gidebiliyorum, gelebiliyorum. Sanki dünyaya yeniden geldim. Şimdi koşa koşa iniyorum merdivenleri. Allah razı olsun bunu gerçekten çıkaranlara, tanıtanlara, kullananlara, gerçekten kullanan arkadaşlara tavsiye ettim. Birkaç kişiye. Onlar da aynı benim gibi rahatladılar. Gayet memnunlar. İnanın ki alın deneyin derim herkese. Magnedisc'i omurganıza ya da belinize kolayca yerleştirin ve bırakın size yardım etsin. Hissettiğiniz sıcaklık kan dolaşımınızı hızlandırır, kaslarınızı yumuşatır ve gerilimi azaltır. Magnedisc antialerjiktir ve hiçbir yan etkisine rastlanmamıştır. Magnedisc'in sırrı tasarımında ve stratejik noktalara yerleştirilmiş mıknatıslarında saklıdır. Magnedisc size yardımcı olur ve ona en çok ihtiyaç duyduğunuz anlarda yanınızdadır. Elektrikle çalışmaz. Nerede olursanız ve ne iş yapıyor olursanız olun Magnedisc'i her zaman güvenli kullanabilirsiniz. Magnedisc setinde 2 parça bulunur. Omurga için uzun parça ve alt sırt bölgesi için kısa parça. Bağlama sistemi ve elastik kayışlar sayesinde kolayca ayarlanır, daha fazla rahatlık ve tam uyum sağlar. Yürümek istemiyordum, gezmek istemiyordum. Hayata tamamen küsmüştüm. Ama Magnedisc hayata bakış açımı gerçekten değiştirdi. Herhangi bir problemim kalmadı. Ayrıca böyle bir ürünü mıknatıslarla birleştirilmiş olarak bulacağım hiç aklıma gelmemişti. Hele omuriliği rahatsız olan, boyun fıtığı olanlara tavsiye ediyorum. Elektrik masajlarına gidiyorlar ya. Yazık günah. Bunun bir elektriği yani yok, bir şey yok. Maddi bir kimyasal madde hiçbir şey yok. Alın deneyin derim ben herkese. Bence alsınlar, kullansınlar, faydasını göreceklerine yürekten inanıyorum. Bu gerçek bir yenilik. Teşekkürler Akura ve herkese mutlaka tavsiye ediyorum. Kararsızlığa düşmenize gerek yok. Sırt ve bel problemleri yaşadığınız noktada bütünüyle doğal, rahatlatıcı ve dinlendirici bir etki sağlayan, hiçbir zaman yanınızdan ayırmayacağınız bir ürün. Magnedisc Set. Omurga ve sırt bölgesindeki problemlerin azalmasına yardımcı olan, klinik olarak test edilmiş, patentli, manyetik bantlarla desteklenmiş, geliştirilmiş elastik bağlantı sistemli, kolay kullanım ve konfor sunan Magnedisc Set'in inanılmaz etkisi binlerce kullanıcı tarafından onaylanmıştır. Üretim testlerinden geçmiş olan Magnedisc 2 yıl garantili olup tüm sertifika ve patentlere sahiptir. 17 stratejik noktaya yerleştirilmiş manyetik bantlarla desteklenmiş, sırt bölgesi için uzun, bel bölgesi için kısa parçadan oluşan Magnedisc Set ve uyumaya yardımcı burun klipsi hediyesiyle kargo ve KDV dahil sadece 49,90 liraya adresinize kadar teslim edilecek. Hemen arayın. Ekranda yazan numarayı hemen arayın ve ailenizin doktoru Akura'nın patentli ürünü Magnedisc Setine muhteşem avantajlı bir kampanyayla sahip olun.